Pa mi e ta un honor hopi grandi di ta awe presente, tambe den nomber di colega Minister di Husticia Rocco Chong cu no por ta aki awe. E ta un privilegio awe pa por participa na e ocasion asina importante, significativo, caminda cu nos a bin hunto pa e graduacion di e di dos grupo di nos damanan di formacion social. Na momento solemne aki nos ta reflexiona riba e compromiso, e dedicacion y e sacrificio cu cada un di nan, y bo por bisa e pali muhernan aki, a mustra durante di e caminda dificil di e formacion aki. Y e ta un testimonio di nan, di boso determinacion, di boso fortalesa, di bo curashi, y esaki ta un parti di bo caracter cu ningun hende por kita fe bo. E formacion social, e SVT 2, bosonan a mustra di por supera desafionan y alcansa e metanan extraordinario. Mescos cu esnan prome cu boso di SVT 1, boso tambe a demostra cu e genero, e hecho cu bo ta hende muhe, no ta un barera pa alcansa bo metanan. Sigur no, awor aki nan den un trayecto militar. Y boso a mustra tambe cu igualdad di oportunidadnan ta fundamental pa nos por construi un Aruba mas fuerte y un Aruba mas resiliente. Ami ta hopi orguyoso di boso. Y nos por mira bek na e djesun damanan aki cu desde 21 di augustus dje aña aki a pasa 4 luna den formacion semi-militar basta riguroso. Y caminda bosonan a haya formacion den disciplina, den structura, den traha den team, den traha riba bo propio metanan personal tambe. Tambe mi ta hopi orguyoso di a mira cu di 24 di november te cu 30 di november boso a participa den varios training na Corsou. Ta prome biaha e excursion aki di Corsou ta tuma luga. Tambe cu boso a participa na e Zwem Vierdaagse y boso a obtene boso medayanan cu boso ta carga cu hopi orguyo. E ta realmente un orguyo pa mi mes, corda pa e mayornan sinta aki nanan y pa boso mes. Cada un di moso a demostra cu ora bo tin compromiso excepcional y bo balornan fundamental di honor y deber t'ey, bo ta logra locual cu bo propone bo mes. Y mi ta sigur cu esaki lo hiba boso unda cu boso bay. Ta habri oportunidadnan nobo pa boso tambe. Na famianan y sernan keri presente. Mi ta sigur cu e biahe aki, e experiencia aki no taba facil, ni prome ni durante. Pero bo sosten na e hobennan aki ta locual awe ta parti di nan exito. Y mi ta gradici bo pa bo apoyo incondicional inrespecto e circunstancianan di bida den kere den bo ser keri, den bo yu of mane e hoben kinan den su mama cu ta para akinan. Nos a mustra tambe cu e proyecto aki cu tras di cada dama fuerte, pasobra kinan nos ta mira damanan hopi fuerte, cu mi no sa si nos tur lo por surpasa locual cu nan a surpasa, pero tras di cada dama fuerte tin un red grandi di personanan cu ta stima, cu ta compronde nan y cu ta atento pa nan den momentonan dificil. Y e logro aki, mescos cu e ta di nan, e ta di cada un di bosonan tambe. Y sin lubida, claro, e team di formacion social mes, cu ta constitui di Arumel y Bureau Sociale Vorming. Un danki grandi na kazerne, na comandant cu ta kere den e proyecto aki, na Jessica cu ta lidera e proyecto aki na na Arumel, pero tambe na e team di Corsou cu a duna colaboracion hopi bunita den esaki. Mi ke conclui cu felicita bosonan. Duna boso un gran pabien e damanan di Formacion Social 2 cu ta gradua awe. Manera mi a bisa boso ta testimonio bibo di diversidad, no? Nos ta mustra cu no ta hende homber so por haci esaki, pero hende muher tambe. Pero tambe e capacidad cu nos cada un como ser humano tin pa supera nos mes. Y ohala cu e dia aki marca pa bosonan cada un un comienso di un aventura nobo cu ta yena cu hopi exito. Ami sigur ta ansioso pa presencia boso contribucion na comunidad en general. Y un biaha mas den nomber di mi colega Minister di Husticia Rocco Chong, tambe un pabien di curason na cada un di bosonan. Corda esaki, loke bo propone bo mes den bida, bo por logra. Kico cu bo propone bo mes den bida, bo ta logra. Con tal cu bo tin curason na bon lugar, bo tin determinacion y bo traha hopi duro. Y ami tambe sa boso awe danki pa recorda mi di esey tambe, paso leu leu mi tambe mester wordo recorda di esey. Pabien y hopi danki.